Bilten Milye Lazournen pour sa Merkredi 25 Zanvye, bonn apremidi. Pour konmanse, nou vwar bann pwen prensipal. Sa koup ris dan ka kot zot zanfan 17 mwan ti mor apre ganny kite dan en loto, in demann Lakour Siprem pour anpes letopsi ganny fer lo lekor zot zanfan. Dimoun ki pe peye pour servis telekominikasyon, enkli televizyon, pou kapab verifye kalite servis ki bann operater pe ofer, la ki lalwa, pardon, pou obliz sa bann lakonpannyen pour mezir zot servis e pibliy sa lenformasyon dan medya. E lo kote enternasyonal, senk manm lekipaz en bato Zaponnen in ganny sove apre ki bato ki zot ti ladan in koule. Nou pas lo bann detay. Parmi bann ka devan Lakour Siprem bomaten, i annan ka ki Mukesh Valabhji in anmennen kont Komisyoner Lapolis an sa ki konsern son propriyete Mont Blanc. In osi annan en ka ki en koup ris in demann Lakour Siprem pour ranvers desizyon Lakour Mazistra ki'n donn lotorizasyon pour letopsi ganny fer lo lekor zot zanfan 17 mwan ki'n mor tou resaman. Sa apre ganny kite dan en loto pour plis ki 1 erdtan. Sa ka i konsern sa zanfan 17 mwan ki ti mor Sanmdi pase, kot dapre rapor lapolis, i ti'n ganny kite dan en loto pour plis ki 1 erdtan edmi. Dan son lanket dan sa ka, lapolis in demann Lakour Mazistra pour donn lord ki en letopsi i ganny fer lo lekor sa zanfan pour etabli lakoz son lanmor. An repons, sa koup ris, paran sa zanfan, in alor anmenn en demann devan Lakour Siprem atraver zot avoka Brian Gilly pour demande ki sa lord i ganny ranverse. Sa koup in dir ki zot swiv larelizyon ortodoks ris de pre e ki zot larelizyon pa permet letopsi ganny fer. Sa demann in vin atraver en notice of motion devan Lakour Siprem. An repons pour sa demann, Sef Ziz Lakour Siprem Ronnie Govinden in fer sorti ki sa demann pa anliny avek lalwa Sesel. Premyerman, en notice of motion pa ganny servi dan en tel fason pour konmans en ka, me omilye en ka ler i annan kek demann. Ki sa demann i en lesey pour kas kan trou dan lalwa, e pour fini, ki desizyon sa mazistra dan sa ka i a son prop diskresyon, e ki napa okenn morso lalwa ki kapab ranvers sa desizyon si i anliny avek Konstitisyon. E menm lefe ki Lakour Siprem i annan en rol sirveyans par lao Lakour Mazistra, i pa dan son rol pour ranvers en desizyon ki anliny avek Konstitisyon. E dan ka ki Mukesh Valabhji in anmennen kont Komisyoner Lapolis, i pe demande ki Lakour i ordonnen ki bann zofisye lapolis i sorti dan en apartman ki i dir i pour son bann travayer. Sa i lo son propriyete Mont Blanc, kot Mukesh Valabhji i dir ki sa apartman pe ganny servi par bann zofisye lapolis pour zot dormi. E sa i san son permisyon. E ki la alor, dapre sa demann, bann zofisye pe reste dan sa apartman ilegalman. Ziz Mohan Bhuran ki pe ekout sa ka, in anvoy sa pour ganny ekoute le 15 Mars, an atandan ki ladefans i fayle en repons. Bann lakonpannyen ki donn servis televizyon peye, telefonn ek internet, pou aprezan bezwen mezir zot servis an term son kalite ek son performans dapre standar ki'n ganny mete pour sak sa bann diferan servis. Sa in vin lobligasyon anba nouvo regilasyon lo kalite servis ki Departman Lenformasyon, Kominikasyon ek Teknolozi, DICT, in pibliye resaman anba lalwa Broadcasting ek Telekominikasyon. Lenformasyon lo kalite servis ki bann lakonpannyen pou mezire pou osi bezwen ganny pibliye. Direkter pour Polisi ek Zafer Regilater kot DICT, Patrick Moustache, i dir ki sa regilasyon in fer pour protez lentere dimoun ki servi prodwi telekominikasyon, enkli televizyon peye. Bann servis spesifik ki ganny kouver anba sa regilasyon i bann servis telefonn, telefonik, telefonn lakaz, telefonn mobil, servis internet e enkli bann servis, parey nou dir, customer services. Parmi bann lezot ankor, bann endikater. Parmi bann endikater ki pou ganny mezire spesifikman, i annan parey lavites servis, parey dimoun i konnen, nou dir sa bann upload speed, download speed, drop call, savedir bann lenstans kot nou mezir poursantaz pour gete bann call, ki ler dimoun in initiate en call, poursantaz letan ki sa bann call i teni, ki pa tonbe. Nou osi mezir coverage dan lenstans servis mobil. E osi bann letan ki en operater i pran pour donn en dimoun en servis apre ki en aplikasyon in ganny fer. I annan osi bann endikater parey konplent, kantite konplent ki en operater i gannyen, e kantite letan i pran pour en operater rezoud bann konplent parmi bann lezot. Bann fermye pe aprann plis lo ki mannyer pour servi bann fason fer dan lagrikiltir an servan teknolozi ki pa larg karbonn dan latmosfer. Zot pe fer sa dan latelye 2 zour ki Divizyon Lasyans, Teknolozi e Inovasyon, DSTI, in organize an kolaborasyon avek The Global Partnership Initiative e en lakonpannyen konsiltan, ISIPOS. Sa partenarya ant Sesel e sa de partener ti formen pandan COP26 ki ti fer Lezip lannen pase. E Sesel, ansanm avek Lakolonbi e Kenya, in ganny swazir pour zot fer en letid pilot lo sa letid, lo ki mannyer pour prodwi en sistenm manze avek 0 poursan larg okenn karbonn dan latmosfer e bati legzistans fas a sanzman klima. Pour polisi vin efektiv, e sa kekfwa en leson, en lapros ki nou pe teste konman en proze pilot. Me selman i kapab ganny servi dan nenport policy approach. Ou pa kapab annan en polisi san ki kominote i partisip ladan. E letan i ariv teknolozi ki afekte sa sekter, me ki zot pwen lo la. E se sa ozordi, nou pa pe anmenn syantis la. Nou'n idantifye sa bann teknolozi, les fermye, kominote fermye, les lezot sitwayen dan sa sistenm prodiksyon alimanter Sesel, debat lo la. Donn zot pwennvi, nou pran not, apre nou, sa bann levidans ki nou anmennen, gannyen dan workshop, i ava enfliyans metodolozi e apre i ava fer sa rapor. E sa model ki nou pe esey rode, se ki nou pou teste dan lemonn antye sa metod, sa lapros. Lofis Prezidan in anons lapwentman Miss Lisa Lautoy konman nouvo Sef Egzekitif Lazans Lantrepriz Sesel, SA. E son lapwentman in pran lefe depi le 1 Zanvye sa lannen. Miss Lautoy i annan en sertifika postgraduate dan lalwa biznes e en bachelor dan lar e letid lazistis. Miss Lisa Lautoy i annan 14 an leksperyans travay dan servis finansyel e ti direkter seksyon rezistra Lotorite Servis Finansyel, FSA. Lisa Lautoy in ranplas Angelica Pou. E dan spor, nou vwar foutbol, kot lekip Premier League Defence Forces in kalifye dezyenm round konpetisyon knockout Lakoup Federasyon. Yer dan zot match premye round, Defence Forces ti fer viktwar 10 gol lo 0 kont zot oponan Championship, Mobikston Veteran. Dan sa match ki ti zwe lo Stad Linite, atakan Laurent Vel ti skor en hat-trick e premye lanmwatye ti termin 4-0 dan faver Defence Forces, an rout pour fer sa gro viktwar. Reaksyon lantrener Defence Forces, Gavin Jeanne. Performans i pa ti vreman sa oter kekfwa ki ou anvi, me selman ou kapab konpran parfwa letan ou zwe ek en tim kekfwa ki zwe en pti pe pli ba, parfwa i pour ganny sa motivasyon entern pour kapab lev ou nivo, i en pe difisil, me selman mon krwar bann manrmay in fer lesansyel. Sa ki enportan se ganny game pour al lo lot staz knockout, sa ki ti enportan. Se avek nouvel spor ki nou termin nou bilten midi lazournen pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv, kontinyen pas en bon lafen lazournen.